Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إنك أنت الرسول أدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله ما به الغمة، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat, sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, seddi ada kaminang sitinaja nennia kaminang masero lebbi yaddampi-rampiang ilalenna iye wettue lao ri ale malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya engkae nassabari simata nato pada engka pole ilalenna iye onrong malebbi'e. Mamminasaki, mammagi-magi sininna reso iya engkae ipapole ilalenna iyewe onrong malebbi'e, weddingngi mancaji agaga itiwie messu ri lalenna pangkauketta sarekkuammengngi mancaji to malebbi tokki. Iyanatu saba'na de' gaga agaga maladde ipuminasa ri lalenna akkatotongeng linota sangadinna penga laui sunge'e, penga madeceng toi bateta makkasiwiang. Penga ilau sunge'e, penga makanja toi bateta taro senga enrengnge taro mase ri padatta to ripancaji. Itulah arti ihsan sesungguhnya pada lebba asenna iya masigitta. Jaji ko engka tau lanrang tabe, iko engka tau lanrang, iko tissellu mui okko yawana babanna iyewe masigi'e, mammagi-magi simata malebbi'i ampe-ampena, makessingngi mase-masena, nennia de' nappettu batena tauwe rampe-rampe pappidecenna, namuni mateki baja nasangadi. Oleh karena itu, Bapak dan Ibu, salawat nennia mappassalama tenri mallupaiwi makkiringengngi ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siddie nabi, ide'e gaga tau lino wedding massakka-sakkarengngi batena mappideceng ri tau egae. Nasaba iye metto alena Nabitta, yeko engka tau wala'i, yeko engka tau gaukangngi anu tassitinaja, tania mettona balinna ronangnge pappebalie wedding nabalengngi. Naiyakia, yeko ibacai ilalenna sajarae, de' gaga tau simata maggau bawang ri Nabitta sangadinna nabalisengngi Nabitta itu tauwe. Itulah ihsan sesungguhnya. Jaji, yeko engka tau makkabbua agaga tenripoji ri idi, naibali pappada lebba batena tauwe gaukekki, berarti itu belum menjadi orang yang ihsan. Tapi yeko engka tau nagaukengngi tauwe anu tessitinaja, na de' napaja illo doangeng decenna to iya engke gau bawakki, Maka itulah derajat tertinggi di dalam kehidupan umat manusia, maka itulah yang dinamakan dengan ihsan. To mappidecengngi. Naiyakia uangga'ki idi to lanrangngi to madeceng bateta taro deceng ri padatta tau lino. Aga saba'na? Nasaba iyero idi to lanrangngi, uangkalinga nangnge paddoangenna Pu Imang, na pasti kita aminkan semua yang mendengarkan, makkeda maneng mukki sedding nangnge amin, adi? Di? Kada mukki? Ha? Tempona makkeda ro nangnge imatta, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat." Di? Ha? Makkeda mukki? Aga bettuangenna? Bu, aga bettuangenna? Aga bettuangenna amin? Tari? Tari? Tania. Jaji tabe. Iyetu ko maddoangngi tauwe nakkeda amin, iyeko bettuang silempurenna, deji tu nakke bettuang tarimai Puang. Naiyakia makkedami pabbettuang sitongeng-tongenna itu amin, e Puang, tapatennanni atikku. Iro bettuangenna. Nasaba magi naillau atennangeng atie narekko to pura millau doang, nasaba de'na iya manenna anu illauwe tappa napapole silalona Puangnge. Makana iyako engka aga-aga millau, na de'pa napakengkangekko Puangnge, aja maddareke nasaba pattutu'na paddoangemmu makkeda memammu amin. Tapatennanni atikku Puang. Jaji ko engka tau pati maddoang na de napaja ti maddareke, de matu nabette itu napangi anu napaui makkeda amin. Maka kata amin itu adalah kata yang menenangkan. Iyanaro werekkada mappatennang. Magi na ipatennaki? Karena tidak semua apa yang kita minta saat itu Allah ijabah. Ada waktu yang dibutuhkan, ada proses penantian yang kita harap. Maka proses untuk mendapatkan jawaban doa, di sini sabar akan diuji, maka saat itu yang kita butuhkan adalah ketenangan hati untuk menanti jawaban doata. Kan makkomiro. Berarti ko makkero ustaz, sala tu ko to makkeda amin, de hawakkeda salai. De'na marigaga tapau amin, silahkan. Kalau imam tak mengatakan Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, kita baca amin, tidak menjadi persoalan. Nah, iya ke magi upubba iye, sarekkoammeng iye ko tapaui iro aja muti mannau-nau. Nasaba illau metto atennangeng atie. Yang kedua tabe, iyaro idi to lanrangngi nakkedaki to deceng, wanggaki to taro deceng, nasaba de tamasekke. Magi waktu de tamasekke, nasaba namo selleng iye de tissengi tillodongeng to ina dampengi dosana. Makanya Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat. Tabe, iyaro idi to lanrangngi tisseng maneng ga sellengnge ko bendoro? Tisseng. Naiyakiya namo de tisseng naruntu toni paddoangengngi. Wal mu'minina wal mu'minat. To mateppe buranewe, to mateppe makkunrai, namo de tisseng naruntu toni barakkana paddoangetta. Apalagi engka sitambahan, al ahya'i minhum wal amwat. Kalaulah di tempat ini tabe, iyeko engka to timangicci ilalenna kiburu'na makkukkue, nassabari nengkalingana paddoangenna nangngi imatta natakkamingengngi, nulle kapang macawa-cawa alena Gurutta Haji Fatahuddin Sukkar, Allahu yarham. Magi nengka makkedaka macawa-cawai, mateni, naiyakia tillodongeng mupi. De'na naparellu nasalai pallemarenna lo mappale, Pak. Nasaba tabe, tasekkammai okko tu ilalenna kiburu'e, Pak, monro bawang tu de. Engka mato akkatotongenna alena, Pak, ilaleng kiburu iya de naipahangi di. Tapi di dalam Kitabur Ruh, Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah mengatakan, Pak, engka tau ilaleng kuburu, Pak, makkasiasi. Magi nakkasiasi? Iyepa naruntu, Pak, appalanna narekko nasalai pallamarenna lo okko mabbali bola ko padanna to mate. Aga nasappa? Lele-lele tajeng pappamale, lele-lele tajeng paddoangeng. Engka amma kasi to millau doang lapong to mate napatuju tokka. Jaji matanra matoje tu to sekke. Iyana mate tomatoanna na de'na lellau doangi tau sekke itu. Macawa, Pak. Bahkan dikisahkan ada orang yang diajak, "Maje muti monro lio ko kuburu'mu, ma muti monro tudang okko tu tallamo, magi de' mujokka mappala appalang ukur." Aga napau? Namo de' usalai pallemarakku, engka tona manessa kirimakku pole ko tolimo to monri. Magi de' nasalai, Pak, nasaba maringerrang manengngi ana'na. Magi de' nasalai kuburu'na, Pak, de' natijokka-jokka, nasaba engka kirimanna mattentu. Jadi pada lisuni kapesai aleta. Pada lisuni tana-tanai aleta. Makkeda iyaro matu idi ko mateki engka mo kirimang mattentutta. Apa de' hana marigaga parennuangi po ima apa, tapi sisala je tu narekko ana'. Alhamdulillah. Maka tradisi ini perlu dirawat. Kau kenal orang muslim, kau kenal orang mukmin atau tidak, doakan mereka. Paling tidak, yekko engka mupa pole sikampotta matane sellu okko yawanna babanna masigie, tennapodo barakka'na paddoangetta maneng nawedding maccotona, maccinrona, macenning atinna. Yang penting syaratna aja mupakariawe tauwe. De' nawedding ipakatuna tassiddi rupa tau. Nasaba malebbiki makkokkoe tabe, mohon maaf. Nasaba lebbi ipulebbi makkokkoe pae, engka saro deceng ijama, tapi tabe, tabe, wedding jaji. Iko napakarajaki, napakalebbiki talettu makkukkue, wedding jaji pa engka mupa jata nasampo-sampoki Puang Allah Ta'ala. Kita masih mungkin punya kekurangan yang orang lain tidak tahu. Apa wangga je kokko ki lalenna masigi, Pak, tau kanja manekki. Tapi ko massuki de' nawisseng. Makko kapang di? De' to nasala dakku. Upakkolingi. Apa iya ko ilaleng masigikki makkue pai, tau kanja manekki. Kalau kita dalam masjid inilah mukmin, to mateppe. Tapi di luar masjid kita akan jadi orang muslim. Iyana melo yakkaresoi. Di dalam masjid kita beriman, di luar masjid kita jadi orang muslim. Aga bettuangenna, "Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Iyako melo ko mite sella tonga-tongengngi, iyako engka tau lino nulleni passalama'i padanna rupa tau, napassalama'ni padanna to ripancaji, pole ri sininna anu napauwe, nennia sininna gau-gau limanna. Kenro iro, Pak, iyako to paja na massempajang. Jaji to ko to pabbere jama aja mutimu bombe bali bolamu. Iyako to pabbere jama aja tasiriati padatta rupa tau. Aga pale jamatta, sekali kita jadi orang yang ahli berjamaah, paling tidak, iye ko de'pa pale natasengaki padatta rupa tau, idi tu nasenga-sengaki dalam doa-doa, doakan mereka, Pak. Nasaba engka pappejata nasampa mupi Puangnge. Maka salah satu jalan kenapa kita mulia sampai saat ini, engka pakkaseng ipapole, tapi lebih banyak mungkin Allah masih menutup rapat-rapat aib kita. Saba' iyaro tauwe, Pak, de' nulle maccinrele tuttu pangkauketta. De' nulle paccinrele tuttuki pakkita mata. Wedding jaji ri jolota padatta rupa tau, Pak, mappideceki, tapi ketika kita tidak dalam pandangan manusia, maka niga namissengngi, Pak. Salama sipa pangkaukengngi pole ri ja'na timu-timu, wedding jaji mate sipa masala-sala. Salama si pale matu pakkita matatta, wedding jaji doccile silappunnai dosa, Pak. Salama si matu akkana aja wedding jaji limatta si mappigau dosa. Maka orang yang paling baik adalah orang yang merasa dirinya selalu punya dosa dibanding orang-orang yang selalu merasa dirinya bersih dan benar. Apa ko tiangga i aleta madosa, Pak, berarti engka resota milo toba. Nasaba iyatu Nabitta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iye ko dosa mani kapang Nabitta, Pak, nulle de'na gaga tau wedding madosa pada-pada. Tapi kenapa Nabi masih gemar beristighfar? Magi Nabitta de'na paja napakkuling wiring kada toba e. Dosa aga je melo natobakang Nabitta na degaga dosana? Atassalang aga melo isampongi Nabitta na to degaga salanna? Maka jika orang-orang seperti Nabi masih rajin beristighfar, maka bagaimana dengan orang-orang seperti kita? Makanya, iya ko tasengngi pale aleta makura-kurani dosata, dawamkan istighfar nasaba magai. Salah satu manfaat istighfar itu bukan hanya menjadi penghapus dosa, tapi istighfar itu juga berfungsi, iye ko engka mupa pappenyamenna Puang Allah Ta'ala de'na ipake mareppe, iyena tu werekkada istighfarta matu mancaji pallolloi, na de'na icallangekki riolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Sebab kan mega mupa pappenyamenna Puang Allah Ta'ala de'na ipake mareppe, Pak. Mega mupa pabberena Puangnge de'na ipake turusi parenta. Maka semua nikmat yang kita tidak jadikan dekat dengan Allah, itulah yang kita istighfarkan. Aja ammati pasipulumi. Aja ammati naipaddibolami de'na ipake mareppe. Karena kenapa? Yang kita inginkan adalah banyaknya saksi di hadapan Allah. Baje mega matu sabbita riolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe, salah satu yang tidak pernah saya tinggalkan, Pak, tungke-tungke tattambana pabberena Puangnge, selalu saya baca itu. Alhamdulillahilladzi tatimmu bi ni'matihi shalihat. Magi na ibaca iro, Pak? Nasaba engka amma napappenyamenna Puang Allah Ta'ala napammanariki. Na de'pa nato sempa kasi simatappa pole anu weddingngi nasabari naripake iro deceng. Maka kita minta kepada Allah, sarekkuammengngi Puang Allah Ta'ala passukku-sukkui decenna anu weddingngi nappenyameng okko idi. Banyak, Pak. Makanya, iya ko meloki mancaji tau acca, Pak, iro tapake. Agi-agi, Pak, menre, pappenyameng agi-agi tabale, Pak, tabaca iro. Kita baca itu. Nasaba, kan mega matoje tu apa gurunna gurutta. Banyak amalan-amalan itu. Termasuk yang pernah kami dapatkan, dan ini kisah nyata, Pak. Kanengka wettu ko Pare-Pare, selesaiki maccarama, takko engka tomatoa maddeppe. Tomatoa, Pak. Tapahamu ko makkeda ka tomatoa ro? Ko kapa di to paga tomatoa okkoe. Itu pagaga tomatoa. Iya. Matoa mi. Tomatoa tu apa? Matupi makkeda, "Oh, iya pale tella tomatoa makkui." Iyaro puraku mabbicara, Pak, mette. Na iya matotu nangnge upake muteppui. Jaji iro iya mannawa-nawa ka kegaro napake, Pak, mega ladde iteppu. Makkeda ka, "Ko ki maddeppe wae, ko ki maddeppe." Tomatoa tonga, Pak, tomatoa. Makkeda ka, "Siagani tata tuo?" Makkeda, "Iro iya anak tomatoa tongenna. Onro ittaku tuona, udapi mupa Presiden Soekarno malolo." Engka dapi okko. Engka dapi. Ah, berarti depa gaga tomatoaku. Tomatoami. Udapi Soekarno malolo. Tapi iyero pahera kapang kikiki. Jadi iye tau itu, Pak, engka mettoji tu tau, Pak, pasti engka nabekengi alena. Engka nabekeri alena. Dene pakkuangi te matu. Jaji iyaro makkedana udapi Soekarno malolo. Samanna ji de umateppa. Sebab magai? Pakkita mata maka tareng. Parengkalinga maka nessa. Aje de nengka namanyilo mabbere jama. Samanna iro umuru'e titattamba, tapi samanna ipiara-piara ku Puangnge ri wettu matoana. Wah, iye makanjai. Makanjai, Pak. Jaji engka metto tu tau, Pak, tabe. Engka metto tu tau, Pak. Nassappareng memangngi alena, na ipiara-piara matu ka matoai. Apa iya di massappareng alemu de, Pak. Iya ko tania idi cau tuo pakkonratta cau monrokki. Mabata sappa memang. Iya de massappareng aleta manrasaki. De nawedding de tapanrasa-rasai sibolata, Pak. Masessa. Tapi iya tauwe kaddar Allah luar biasa. Saya katakan dalam hati, Pak, ini orang pasti engka napake. Utanaini, makkedaka, aga ji tapake-pake ro. Na de gaga to wangkalinga maccarita ko inangngi, nasabbi manekki pabbere jama ladde. Aga napau? Satu, ero iyana pammasena Puang Allah Ta'ala, 12 anakku. Siaga? 12. Kesebelasan lolo palati. 11 tambah siddi, 12. Appoku, appona 35 lebbi. Aja taherang ka maneng muambo'na. Ka muambo'na. Ah, mubai. Dia munculkan satu-satu, Pak. Siddina. Iyero anakku 12 pammasena Puang Allah Ta'ala, pammasena Puangnge mancaji tau manemmui. Mancaji tau. Bettuanna mattuju maneng. 12 mattuju maneng. Ada yang jadi guru besar, ada yang jadi pimpinan rumah sakit, tattala-tala mancaji pegawai. Appoku makkutu. Saya tambah penasaran, Pak. Padakka aga tapake. Apa biasa je kasi, siddi dua mi anakta namakaraddingi pattuju. Idi 12. Jaji, iya ko belle, Pak, napadakka ubelle tokki. Satu. Nah, iro iya, iya ko melo ko pattuju anakmu, de musiladde mampi napattuju alena. Oke, oke, oke. Yang pertama, napacuku i linrona ko yoloku. Napacuku, nappa iya limanna, nataro ko yolona linrona. Nappa nakkeppikeng okko yoloku. Aga bettuanna bicaranna sibawa gau-gau. Makkedana, iya ko cako napanrasa-rasai anakmu, aja lalo mupasikore-kore anu weddingnge tama ilalenna wettanna. Anre madecengngi memang namusappareng. Tetti puse'mu, madecengngi. Magai? Iya ko makanjai apolengenna pappedalle'mu, napattuju alena anakmu. Tapi iya ko sigaru-gari pappedalle'mu, aja namissi nyawamu. Iya ko musuranni anakmu massempajang, nabali ko makkeda ikomo. Magai, Pak, atie tenna bettu apatiroang. Yang kedua, upadangi, makkeda kappa, iya ko madecengi wija-wijatta na tau sogiki, de uherang. Pak, iya ko mega gagatta na madeceng na ta, de uherang, Pak. Tapi aga napau? Makkeda de mumateppe, Bateku panganre 12 anak-anak najaji maneng ri pakkita matanna tau lino sibakko Puangnge, pammasena Puang Allah Ta'ala, tania tekke waramparang asogireng upakengngi mappassikola, naiyakia barakka tetti puse'na jama-jamakku iya engke ujama passikola anakku, makkadaka aga memang tajama. Aga napau? Makkedana, "Mappammulaka bunga mappassikola, na iya tuttumi ujama lettu makkukue, de upappisauwi iye jama-jamakku na makkukue nae, engka mupi tu mutorokku upake mangoje." Pangoje. Seorang tukang ojek yang mampu menyekolahkan 12 anaknya dan semua berhasil. Iya ko irite pakkita mata, Pak, siaga ji apolengenna iro. Tapi barakkae alena Puang Allah Ta'ala punna. Makanya biasa saya sampaikan, Pak. Aja namissi nyawata. Narekko napandang entengngi te polengetta, ya, napandang entengngi te apolengetta, napandang entengngi te jama-jamatta, aja namissi nyawata. Sepanjang hallala'mu itu agagatta. Iye ko tania idi madeceng, tatite anakta. Tite paddimonritta. Tapi aja tapancaji atempoang. Iya ko mega agagammu, nagau-gau anu napuji Puang Allah Ta'ala mujamai. Tapi ripakkita mata ko malebbi, tapi ripakkita kua ko to matua ko. Magai, nasaba batemu pasippulung agagae, Pak, tarri-tarrinna te mala cawa iko. Terri renni'na tauwe, Pak, mupucawa-cawa. Makanya hari ini, Pak, kita tidak heran ada orang yang punya harta, anak bagus, perkembangan bagus, tapi akhlak tabe. Ampe-ampe welengnya. Passaingerenna anak kota motelengnya. Magi paressai mupanrengngi. Taparessa-paressai anu iya engke talengngi pappa. Maka orang ini menjadi bukti bahwa betapa berkah rezeki halal itu luar biasa manfaatnya. Oh, luar biasa. Luar biasa. Iya ko kali-kali lino tidak mungkin madeceng pa anakna maneng tau ko kali-kali lino. Tapi engka ga caupa narekko Puang Allah Ta'ala punna elo. Situru i wassele resona pusatna te madecengngi. Situru i elokna Puangnge, maka jaji nasaba mage pa engka resona tau. Jaji, iya ko tau matoa, Pak, makkue na madeceng maneng anakna nasalai, Pak, de'na namisseng nyawana matukku kiburu. Nasaba anakna maringerrang maneng. Gurutta Allahu yarham luar biasa, Pak. Anak-anaknya luar biasa. Selalu doakan mereka. Tita to dia. Jaji magampang ji itu, Pak. Iya ko engka tau mateni tomatoanna, pa na de'na mesakka pakkatotong linona, tanda tadi biasa moga ni lo doang tomatoanna. Biasa moga ni lo doang tomatoanna. Aja amma iko mello doa ko iko bide nangka mello doang tomatoanna. Dan saya, Pak, orang yang meyakini bahwa ketika kau doakan orang tuamu, maka Allah akan memudahkan jalan rezekimu. Iya ko makanja i bateta milo doangi tomatoae, Pak, tabe. Tuo mopi tomatoatta, mateni tomatoatta, illo doangi. Kenapa? Karena sambungan energi kebaikan itu Allah tidak akan pernah putuskan. Seolah-olah Allah ingin mengatakan, "Jampangi tomatoammu, ujampangi tokko." Tapi ko sebaliknya, waliyadzubillah. Maka orang ini, Pak, dia buktikan bahwa rezeki yang didapatkan dengan halal, insya Allah, madeceng, Pak, di monri. Yang kedua, yang kedua, iyero tempona jaji wijakku. De' gaga wijakku jaji sangadinna pura maneng ujappi tempona bunga jaji. Oh, ternyata itu nana ipa. Iya ko bunga jaji wi, ijappi topa na jaji. Biasa mo tajappi anakta tempona bunga jaji. Hah? Biasa mo tajappi? Mama. Jappi. Engka metto tu pajjappinna anak loloe, Pak. Laba apa ni kapang di? Laba ni, Bu. Laba ni. Gampang mo aja itu. Abbua siki. De' namejaji, Pak. Allah. Tapammanari toni appota ana'ta. Kami toji tu pajjappina, tapi aja tapau-pau ya. Aja tapau-paui. Engkami tu pajjappinna, Pak, nana'i. Namo wekka battue tu nana'i, Pak. Demi tu namelo sijokkang narekko tania apa anu halala'ni sijokkang. Iye. Nasaba iya nana makkuki, Pak, oh, kasi biasa mi sinyewe miti. Okkoni aji yolona tamatoa, Pak, tamatoa na gandeng-gandeng kiri kanan. Dengan nanda-nanda, Pak. Bahkan dijadikan sebagai kebanggaan, waliyadzubillah. Makanya salah satu amalannya itu, yeko engka anak-anak jaji, yeko purai tabangi yarega takameki, kan biasa tu ibangi anak-anak, idi biasa mo. Di, yeko bunga jaji anak e ibangi. Niga to bangi? Ambo'na to Po Imang. Ambo'na lo mubangi anakmu. Aja lalo massuro-sureng, makkeda idi na jolo Po Imang, aja lalo, magai. Iyako engka anak-anak jaji nassuro-suremmi bangi ko bunga jaji, iyatu matu anak-anak ko battowai, aja nami sinyawata, iyako lebbi naengkalingi adanna tau laingnge daripada adanna ambo'na. Magai, nasaba tau laingnge mettobi bungaki. Iko jolo lo ukkuro. Magai, parengngerangi memenni iya anakmu aga puraina kadoang ila tampu'na benemu. Parengngerangi memenni enak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasaba, iyako jaji anak ena ambo'na mobbangi, Pak, insya Allah. Makanja pattujunna itu anak-anak e, Pak, untuk mengkalinga adanna tomatoanna. Jaji aja taera, Pak, iyako engka anak-anak lebbi naengkalinga adanna bali bolana ambo'na. Iyako bali bolana sure, Pak, tattungkang. Iyako ambo'na sure, matupi. Ipakanjaki. Iyako pura tabangi, Pak, jappini. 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 Ajolo saja. Joto mala nyawa. Allah. Purani. Aja napale. Pak pura toni. Aga jappangi tabe. Amalan ini diterima oleh gurutta ketika musim haji tahun 2002. Purai wokko po tauwe. Ko Mina. Nengka to mappangeng kadembo. Iko engka anak jaji ko kampungmu, lo lalo ko mujappi. Yeko depa nadapi ambo'na yarega keluargana depa napahangi, iko sija lo mali iro nanae mujappi. Magai, wedding jaji to nanae ko wekkai battua tungka-tungka decenna de napaja lari to ko iko nasaba magi engka to decemmu. Aga goreng, jaji ko to ito nanae pura ibangi, Pak. Yawa, yale limatta. Yale limatta mappale, nappa ibacai, ha? Oke. Ibacai akkapitu. Ajolo saja. Kemana ha? Ajolo. Ha. Jangan lupa ibawa nih. Atau kayak gini nangir. Ibaca kepitu, ya. Tapi aja muji makkeda ga matu, ya muru. Hah? Pak biasa tuji tu kanggo tu makkeda, "Eh, mo aru pale." Age baca, tabe ini serius, Pak. Itu ada amalan, mestinya kita baca tujuh kali, ya ko purani ibaca kepitu, Pak, itu tu isalawat nappa isapu-sapi watakkalena anak lolo. Aga iro ibacai inna anzalnahu. Inna. Aga pi? Inna anzalnahu fi lailatil, leibaca akkapitu palettui cappa'na. Ajana ero basi pole yolo laskuttu. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Sampai terakhir itu kita baca tujuh kali. Apa faedahnya, tabe? Apa faedahnya? Makkedai iyaro to panritae mappagguruangngi okko Mina, nappadangngi gurutta, makkedaina, yeko ora anak urane mupakkuaro, yetu anak-anak burane ko battowai, masiri sijokkangeng tau iye de'e paniwe sihallalakeng. Iyeko makkunrai, iyeko makkunrai anakmu nak nawekka battoa mupakkuaro anakmu, iyanatu anakmu matu kawekkai battoa, samanna de namelo sijokkang narekko orani iye de'e panewa siwekkengeng, bettuanna de'pa nasihallalakeng. Ipalisi ri bicaranna to panritata, iyana itella pa makkedae, iyako mabiccui anakmu pammanareng memenni bokong ampe kale. Aga tella bokong ampe kale, bokong iweddingngi nassabari nampi i alena. Apa iyako battoa pi nappa melo iyampi, mammata idi nampi tu. Pak mabbali-balini. Makana pekko cara pabokongi memenni bokong ampe kale. Apa itu, Pak? Seperti ini yang disampaikan oleh guru-guru kita. Mubura bacangi surah Al-Qadar, nappa mututu salawa, maka usapkan berkahnya itu ke tubuh anak kecil itu. Maka insya Allah anak ini akan terawat sampai dewasa. Siapa yang rawat berkahnya ayat ini, dan itu ada di dalam titipan Allah. Jadi satu tadi, madeceng anana'e nasaba makanjai apolengenna. Yang kedua, madeceng anana'e nasaba makanjai pakkampita tempona marenni. Yang ketiga, pertanyaan terakhir kepada orang itu, aga tapake na de tamaulu? Deji namaulu, Pak. Aga tapake na de tamaulu? Nasaba nangka biasa nangka tu, Pak, mappangewakki makkeda, "Iyero ga maulu'e, Ustaz, elo Puang?" Makkeda ka, "Tania. Iyetu maulu'e tania elo Puang, magai idi matto makkabbuareng laleng aleta tamaulu." Jadi pekkoi? Tabe. Salah satu berkahnya, Pak. Apa biasa manamuki massidekka to? Biasa manamuki massidekka? Biasa mo? To. Aga tabaca ko massidekka ki? Tataro bawammi. Tataro bawammi. Oh, degaga tabaca-baca tapi mega tillau. Apa engka toje tu biasa massidekka, Pak, itane matusi massidekka iko aga napau. Tennapodo tattambe waramparakku di. Engka to makkoro? Engka? Angaku bawang. Na de na salah. De na salah, Pak. De na salah ko to massidekka to millau. De na salah to massidekka sarekkuammengngi natamba waramparatta, de na salah. De to na salah to massidekka pasarekkuammengngi natarakka lasatta, de na salah. Nasaba magi? Riolo de na to millau doa, Pak, waramparangngi mitto millau doa. Nasaba iyetu waramparangngi millau doakki. Salah satu, Pak, di antara tiga doanya harta, nasaba engka tellu paddoangenna waramparangnge aja nateppungeng manekki, nasaba metta mettu. Di antara tiga doanya harta itu, Pak, salah satu di antaranya harta akan mengatakan, "Kuntu tuhfizuka wal ana uhfizuk." Yero waramparatta tassidekkangngi, Pak, maddarari ko elona Puang ko matoaki. Iyako tomatoa, mettettani tuo, Pak, memopi kapang mettetta tuo di, memopi. Melo mopi malampe-lampe. Melo mopi. Insya Masya Allah. Iyako pole matu malampe-lampe na sungetta. Mappammulani tu sipulung itu nangnge orang parapura yassidekka. Mangolo maddarari ko Puangnge, nakkeda waramparangnge, "Kuntu tuhfizuka." Iyero tempomu malolo iko jagaika, adanna waramparangnge. Iro riolo, iko parakaika. Mutaro makanja taroku, tapi ko lalo cillengengnge, mapassusika. Sappai tauwe donatur, mupassu sika. Sappai aga-aga tau ipake massumbang, engka sika. Maka sininna iro pabbereta napancaji barakkai Puang Allah Ta'ala, nillau doangaki. Aga paddoangenna, e Puang? E Puang, iyewe atatta e, tapalamperie sunge'na, iro kasi riolo alena jampangika. To mabessa ladde iye Puang atammu e, narimakkuannanaro, e Puang, wal ana ufid, makkokkoe Puangnge, tapiara-piarangka kasi iya atatta e. Tapiara-piarai paringngeranna iya atatta e. Tapiara-piarai awatangenna iya atatta e. Tapiara-piarai adisingenna iya atatta, nasaba magai? Tempona mawatang, tempona magala, mabessa mappassu, maka itu aja tapamate iya tepo narekko de naruntui barakka'na paddoangenna waramparangnge ri alena, termasuk salah satu di antaranya, Pak, iyanaritu millau doangi waramparangnge, aja napammaulu-mauluki Puang Allah Ta'ala. Jaji upadangngi makkedaka aga tapake na de tamaulu, marippa adanna, Pak. Makkedami bawang, aja mumasekke. Aja mumasekke. Apa iya ko engka tau malabo, Pak, ita temui. Tapi ko engka tau mita masekke na mega gaganna ita temui, Pak. Bah, magi na waramparangngi metto je millau. Waramparangngi metto maddarari, Pak. Makanya biasa kan ada doa yang sering dibaca oleh imam, "Allahumma inni a'udzubika minal bukhli wal harami." Itu melo allinrunga pole sipa'na tau keddi'e sibawa sipa'na tau maulu'e. Magi nasideppe sipa'na tau keddi'na tau maulu'e, makkebattuang iye mumasekke passadia alemu maulu. Bapa, tapakkita-kita matatta. Iya ko engka tau, Pak, massagena-sagena, iyarega tau malabo-malabo, Pak, insya Allah, Allah akan rawat orang itu di akhir hidupnya. De'na maladde panrasa-rasai tauwe, Pak. Matoani alena mato bissai alena, macoa-coani alena mato parakai alena. Kenapa? Berkahnya harta yang dikeluarkan. Takkoni rupa. Tamatoni wettu. Makanya Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jadi sebagai kesimpulan, Pak. Aga wedding yala guru. Yang pertama, iko meloki mappideceng, iko engka aga maladde takkattai, maka jadikan ibadah-ibadah kita itu lillah. Agar kita tidak kecewa di kemudian hari. Appasanreki ri Puangnge. Nasaba nigi-nigi tau mappigau, nigi-nigi tau mappangkaukeng, namakanja sanre'na ri Puangnge, majeppu iyanatu tau, Pak, de nengka nakacewa ilalenna katotongenna. Kenapa? Allah yang menjadi sandarannya. Yang kedua, Bapak dan Ibu, dibutuhkan sabar untuk menanti jawaban doata, maka kita tutup dengan kata amin. Sebab magai, de na iya manenna anu yakkattaiye nennia illaui, Pak, maladde napapole Puang Allah Ta'ala silalona. Mungkin Allah akan tunda, mungkin Allah belum kasih. Sebab magai, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Engka nissa Puang Allah Ta'ala na de na irisseng idi. Makanya, bagi orang beriman, Pak, tidak pernah kecewa dengan takdirnya Allah. Selalu ada hikmah di tiap-tiap takdir Allah, karena Allah lah semata-mata kita hidup sampai hari ini. Yang ketiga, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu ko to melo mappideceng, Pak, khususna ri wija-wijatta, ri anakta. Tacoba-coba, Pak, taparessa-paressa anu wedding taling pappedallita. Tapakanjaki bateta, palaongi pappedallita. Makkotoparo indo anakta. Makanya kita, Bu, sampaikan kepada keluargata. Padangi to massappa-sappata. Bapakna, iya ko kasiasika 30 taung okko lino, saya akan sabar. Naiyakia, aja lalo kasi mupenrekekka anu tessitinaja tapanreng sibawa wija-wijatta. Magai, aja amma iyewe agage matu nassabari naricalla tuttu karso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa Bapak dan Ibu, hari ini kita bisa bersabar? Karena kita memang punya landasan yang kuat dalam ibadah. Tapakanjaki bateta makkasiwiang. Kenapa? Orang-orang yang ibadahnya bagus tidak akan pernah dikecewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ani'buduni hadza siratun mustaqim. Jalan yang lurus dan jalan yang mudah Allah akan tunjukkan bagi orang-orang yang istiqamah di dalam beribadah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iya kapang sempat rampe-rampengki ilalenna iwettue. Sebelum saya tutup kesempatan kali ini, willauwi acenningeng atitta. Kita mendoakan orang-orang yang pernah berbuat baik di masjid ini. Mereka yang punya sumbangsi di masjid ini, mereka yang punya sumbangsi pikiran materi di dalam masjid ini. Tennapodo kasi iro engke simata maddolai manaki, naiwiri deceng ilalenna pallemmarenna, naruntu'i barakka'na pabberena, nasaba magai pada engka maneng mupi maringerrang, tu simata iya engke purani wasiraga-raga ilalenna pappedecengnge. Ala hadhihi niyatil khalisah. Bi barakati suratil Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jazakumullahu khairal jaza. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iyana sempat rampe-rampengki ilalenna iye wettue, mammagi-magi pada engke mappassenga-senga decitta ridi maneng, lebbi-lebbi ri alena tu mabbicarae. Segala kata dan kalimat yang benar pasti dan tentunya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sininna werekkada tappasalai pole ri alena akurangenna tu mabbicarae. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.